Haimena ze hegî mâ yi, zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zie 15, tingkum kum 2025, kedei mai hegî gu Zeme mâ ngka, I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Namai hegî gu Marasam News ndu railangbe tew ze Indiaram kedei ge kelak yi langbe peu Mukesh Ambani ze chunage Qatar kedeime tebei ze tewtat de lei ze kacheu de lei. Zai Qatar kedei ge US kedei gu President tew ze bamme peu Donald Trump du ze du hedau tau gu lei ze cheu zai chirmak ze Indiaram kedeime menai a America kedeime kakge penai kakge mâ yi rabe ramme ze du misongga ze heki keu dau du lei ze sa lei. Zai chuna Qatar tatbe ge America kedei gu President tew ze bamme peu Donald Trump du du Qatar kedei gu governmentme 4300 crore mi heki gumbe plane gari limbe ze pei gu lei ze sa lei. Jammu and Kashmir gene Indiaram kedei nai Pakistanme kakge keleu ze kebuak lube chang chuna Haj Yatra tat rabe hangge ze kedachu de lei ze kacheu de lei. Chunane governmentme employme so mak ze unemployme so mak ze pekeu nsangne data ze release tew gu lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze aize NSOme ne release tew gu lei ze kacheu de lei. Keloa ge ndaiki ga ze job tewbe kau la mei zai chirmak ze keloa gene helame tat lu ze ndaiki ga ze job tewbe kau la mei zai job tew makbe kau la mei kacheube ze chunane online gene lap penane pikam dui de lei ze sa lei. Colonel Sophia Qureshi du ze anui haimena ne chi lau gu de lei ze Madhya Pradesh State ge ministry ne Sophia Qureshi lam ge ze hesam i makbe ramme sa gaibe be ziegene action lu gai ze pechu ze FIR tew gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze Madhya Pradesh State gu High Courtme ne du pechu ze FIR ze du kai ra hangge rang gai zai chirmak ze chunage chige minister pe zi zene Vijay Shah kacheube peu ne hesam i makbe Colonel Sophia Qureshi lam ge sa gaibe be ziegene petâ bam gene luto ra hangge du kie ze lamui lei ze cheu zai chirmak ze pemie lui tew lube ramme ze du chunage ru ze lamui lei ze sa lei. Zai chirmak ze Madhya Pradesh State gu High Courtme ne du pandaiki ga ze minister dibe chang ze bam lu se du petâu mak pa ne petâu makbe tak gene hingde gene tatkeu gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge heturambe ki ze hesamrambe ki dilangbe Supreme Court gu CJ Chief Justice hangge chunage kelang hechi gaibe peu B.R. Gavai kacheube peu du ze nzimai ge Indiaram kedei gu President tew ze bamme pui Droupadi Murmu ne petâ bam ge tew kantipbe ta ze nguatew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze B.R. Gavai kacheube peu ne CJ Chief Justice tew rabe ze pa keu seruk petâ bam ge tew gu lei ze cheu zai chirmak ze pa nzimai ge petâ bam tew kantipbe tewbe luage ze Indiaram kedei ge minister kedi kedime wang gai de lei ze sa lei. Zai nzimai ge petâ bam ge tew ntipbe ta ze nguatew gai lube chang pa ne railangbe ge pepui hingnam ze lu gai de lei ze kacheu de lei. Bangladesh kedei gene Indiaram kedeime pagut kaibe kau mina hang 148me du ze nim de lei ze cheu ze penui du ze special flight gene West Bengalme langtat kai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai West Bengal State ge penui ze nguakeu chang gai lube chang dezaine aliame Bangladeshme ngua gu de rabe gu petak pesau zai chirmak ze hingde gene hetatewkeu lu ze penui du ze Bangladesh kedeime lang gai dai gu lei ze sa lei. Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge keleu ze kakebuakbe kakge ze Akash Defence System ze i kesang ze mata ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai aize India gene kateleube kau lei ze cheu ze aize Akash Defence System ze missile benai a drone ramme du ze tinggîm gene kam nsia duibe kau lei ze sa lei. Zai India gene kateleube kau BrahMos missile ne du Pakistan menai Indiame kakge keleu ze kakebuakbe zai chirmak ze Operation Sindoor tew gaibe hezi pakechumbe mai ge Pakistan kedei gu airbase seruk du ze BrahMos missile ne tew nsia tuâ kam di de lei ze kacheu de lei. Zai chibe BrahMos missile ze petâ bam ge zai pe gu target ge attack tew rabe suage Pakistan kedei gu radar system zu ze tew nsia rai de lei ze cheu ze Pakistan kedei gu radar system ze tew nsia lube chang ge chibe BrahMos missile ze pe gu target ge kap de lei ze sa lei. Indiaram kedeime hangge Agniveer scheme teiwangbe peu pe zi zene Ajay Kumar kacheube peu du ze UPSC gu chairman hangge teleu gai de lei ze kacheu de lei. Zai pa ze IIT gene engineer ze tewbe kau lei ze cheu ze aibe Ajay Kumar kacheube peu chairman tew rabe ze wangkakedaibe tingkum kum 2027 riak kechangbe pa chairman tabam ge pung bam gu lei ze kacheu de lei UPSC gu. Israel kedeime menai a Philistine kedeime kakge keleu zai kakebuakbe kakge chuna Gaza ge ze ziemmename lak mengeu sone du kieme tew ra sak ra hangge ngga ze hereu kesang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze media report gene chipape chibe Gaza ge ze keu chum chang di ze hebi pum pum kat tu chige teiwang gai mak de lei ze cheu chibe ziegene chige aigum ria ziemmename chunage tew ra sak ra hangge ngga ze lung hereu kesang ze lung ra hangge chang di de lei ze kacheu de lei. Tingtiene Israel kedeime ne supply tew ze bam da kane leus du chunage penui raim kenui kedeime ne mâ du peiwang makbe ziegene Israel kedeime ne du supply ze tew'nsau ndi de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Israel kedeime nai Philistine kedeime kakge keleu zai kakebuakbe ze keu 19 chang de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Gaza ge ziemmename lak mengeu sone du kieme tew ra sak ra hangge ngga ze lamui lei ze sa lei. Anita Anand kacheube pui du ze Canada kedei gu Foreign Minister hangge kelang hechi gai de lei ze kacheu de lei. Zai Anita Anand kacheube pui ne Foreign Minister tabam ge pa pung ze bambe ziegene Indiaram kedeime menai Canada kedeime kakge relation ze tewmi ra hangge nga dau di lei ze sa lei. Indiaram kedei gu GDP du a sa ta di ze SBI Bank sang bank gu rune du Indiaram kedei taige Muslimme kedei bamme ramme Bhutan, Myanmar, Afghanistan, Sri Lanka, Bangladesh, Pakistan kedei gu GDP tei heru lu se du SBI Bank gu GDP riak kechangbe du chang mak lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze chunage Bhutan kedei gu GDP ze 3.42 Arab dollar lei ze cheu, Myanmar kedei gu 64.94 Arab dollar lei ze cheu, zai Afghanistan kedei gu GDP 17.25 Arab dollar lei ze cheu, zai Sri Lanka kedei gu GDP 98.96 Arab dollar lei ze cheu, zai Bangladesh kedei gu 467 Arab dollar lei ze cheu, zai Pakistan kedei gu GDP 373 Arab dollar lei ze kacheu de lei. Zai aibe country ramme tei heru lu se du SBI Bank gu GDP riak chang ra hangge chambe ze 19 Arab dollar cham ze lamui re lei ze kacheu de lei. Chunage SBI Bank gu GDP ze 838.82 Arab dollar lei ze kacheu de lei. Aibe country seruk gu tei heru lu ze GDP pelane 611.05 Arab dollar rune lei ze kacheu de lei. Namai kepeikeu zie 15 tingkum kum 2025 kedei mai hegi gu ziemme mâ ngkane aigene luai gai ra de lei. Ningnui haimena ze nangnui kinapeu ze support tewmi kesang ze tew gai ra hangge kiam gai de lei. Pi gai ze ngking gai nime lei nze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.